Bore da, Iaith sgwad. Sut allai helpu chi? Iaith sgwad, be? Bore da, croeso i raglen Sian Coffi ar Radio Cymru. Na, jocan, Iaith sgwad sy'n ma. Be sy'n mlaen de? O, byni da chi mewn cachad. Mae'r iaith Gymraeg wedi bod dan warchau ers canrifoedd. Ond ym mhob cenhedlaeth mae arwyr yn codi i amddiffyn y wlad. Os oes gyda chi broblem, ysodir iaith dan y lach, mae'n amser i alw am Iaith Sgwad. Os mae Saesneg yw'r broblem, Iaith Sgwad yw'r ateb. Na welliant, o job i'n eitha deiri dy ti'n mynd Sarge? Diolch, Sean. Ond dim ond pisio driw bach yn y môr hyn i gyd. Mae angen i wneud lot mwy o bethau fel hyn i cadw'r iaith yn fyw ac yn iach. Reit te boys, fi'n cwrdd â'r chief trwy'r pnawn, so fi eisiau chi mynd i dre. Cymryd nodyn o gyd o llefydd sy'n angen bach o waith, cyfieithu. Union chi di benni enw trwy'r rhestr gweld beth sy'n angen wneud. Iawn? Iawn, boss. Hei, na, gadw na fod. Mae iaith gog yw e, nag efe? Excuse me, is there a B&Q in Ely? No, but there are 4 L's in Llanelli. Ie, siop oedolion, Wyn Tal. Sex shop. A beth yn ni'n galw hwn yn Gymraeg? Ie, ti'n dweud. Ond dyw Cymru Cymraeg ddim yn cael sex. Mae'n eisiau rhywbeth bach mwy cytrefol, rhywbeth bach mwy traddodiadol. A syniad y fi? Amser cino, Wyn Tal? McDonald's. Chwarae teg, Wyn Tal. So ti'n gweud lot, ond pan ti yn, ti'n smack on.